Doutór bele esplika tan, tanba sei ami iha Oesilo tesik ne'e, ba Oesilo fila fali mai kondisaun estrada la di'ak. Hanesan Diretór Rejionál Obras Públikas nian husi planu prioridade saida mak ita-boot sira sei halo hodi hadi'a estrada? Di'ak, tanba preokupasaun ne'e, polítika autoridade nian, liuhusi servisu Diresaun Rejionál das Infraestruturas, servisu espesializada estrada ponte kontrolu la-sira, hamutuk ho orsamentu ho tékniku apoiu ba gabinete prezidente autoridade nian. Tinan ne'e, ita konklui ona prosesu balu, liuliu estrada nasionál hosi kontinuasaun husi ponte Laifefan ba Oinunu. Ne'ebé ita sei konstrui tan ponte boot rua, ida iha Makelak, ida iha ponte Oinunu ne'e rasik. Depois, ba trosu estrada ida hosi Kono ba Oesilo, agora iha hela prosesu tender nia laran. Ita hein iha tempu barak bele konklui ona prosesu ne'e, kompañia sira mai foti dokumentu, no sira kompete, sé mak manán, bele hahú ona ba prosesu asina kontratu, i sira bele hahú ona servisu iha fulan tolu ka fulan haat nia laran. Nia oin. Autoridade toma konsiderasaun, tau atensaun aas tebes ba Tono ba Oesilo, tanba sira ne'ebá mós hanesan mós odamatan boot ne'ebé liga Oekusi ho NTT, liuliu Kabupaten NTT Ul. Entaun, la'ós estrada de'it, Prezidente Autoridade mós instrui ona ba iha Diresaun Rejionál Infraestrutura i Servisu Edifikasaun, tinan ne'e ita sei halo postu integradu mós iha Oesilo. Iha postu Oesilo. I iha postu Oesilo rasik, iha 2020, ita foin, tinan di fulan hirak liubá ita entrega ona projetu bee moos, ne'ebé perfurasaun ne'ebé ita halo iha Noelekar, ne'e atu benefisia ba komunidade sira ne'ebé mak hela iha vila postu Oesilo. Liuliu aldeia Saben, tun mai sira karik, bele mós mai to'o iha Kabur. Iha postu sub-rejionál postu Oesilo, tinan liubá mós, Diresaun Rejionál da Infraestrutura, liuhusi servisu espesializadu, Unidade de Gestão Ekipamentu, halo melloramentu estrada. Hosi Hauana liga mai aldeia Oebaha. Ohin ne'e kolega sira desloka ba ona para atu konklui tiha servisu. Tanba saida, trosu estrada ne'e importante tebes. Tanba tinan ida-ne'e, polítika autoridade ne'e liuhusi servisu DRI, mós hakarak halo, ami submete ona dezeñu ba iha aprovizionamentu, agora iha prosesu aprovizionamentu nian, atu halo ponte ida iha aldeia Hauana mai iha aldeia Oebaha. Ponte ne'e importante tebes. Importante tebes tanba se lae tinan-tinan kuandu wainhira iha tempu ida entaun, komunidade sira iha postu rua, Niti be sorin balu ho pasa bele kuaze izoladu totál. Entaun, ponte ne'e importante tebes. Entaun, ezersísiu ne'ebé mak DRI halo, tinan ne'e hakarak konklui tiha ponte ne'e iha tempu barak. I no mós ita halo mós ponte ida liga hosi suku Usita-Sae ba suku Banafi ho Lelufe. Ne'e mós trosu estrada ida importante. Ida-ne'e maka bolu dehan, autoridade sira toma atensaun maka'as ba iha dezenvolvimentu rurál, liuhosi servisu DRI nian. I aban ne'e, hosi parte EPCC, sira sei bá halo site visit ho kompañia sira ba estrada rurál kontinuasaun hosi Abani liga ba Malelat. Ne'ebé ita hatene liga ba Malelat ne'e, iha tinan, iha 2021 mós, ita tau osan, no agora servisu ne'e la halo. Tanba saida, ne'e liga ba loos ba fronteira ba komunidade sira ne'ebé mak sira iha sira-nia produtu lokál ne'ebé fó suporta tebes ba merkadoria iha rejiaun tomak. Liuliu ai-fuan, ai-modo, i no mós komunidade sira-ne'e hela loos ba fronteira, entaun, ita liga ba asesu seguransa, asesu médiku nian, importante tebes ba sira. I ita mós iha programa ida bolu dehan CBM, Community Based Maintenance. Ne'e ita atu konvida komunidade sira oinsá hadomi sira-nia estrada rasik. Ita la haree ba osan hira mak ita atu fó ba sira, maibé importante liu ne'e sira-nia sira-nia partisipasaun, kuidadu sira-nia estrada rasik, ne'ebé sira rasik mak uza estrada ne'e iha sira-nia vida tomak. I kona-ba estrada urbana, servisu estrada pontu de kontrolu asesu, iha planu 2023 nian, sira tau mós osan ba atu konklui estrada iha área urbana sira. Mas ita hatene, iha lamentasoens, rona mós opiniaun hosi komunidade, hosi ema barak, kona-ba tau mós importánsia liu ba iha área rurál atu nune'e komunidade sira iha área rurál ne'e, sira bele transporta sira-nia produtu lokál, ou ema hosi sidade ne'e bele bá vizita sira, liuliu iha fatin sira ne'ebé maka liga ba istóriku, liga ba fatin turístiku nian. Ne'e pergunta ikus nian, relasiona ho preokupasaun komunidade balu ne'ebé mak hela besik iha aeroportu Rota do Sândalo, iha suku Palabar, iha Palabar rasik, sira mós husu ba iha Obras Públikas karik bele estrada diresaun sira-nian tama sira-nia bairru ne'e karik la hetan aspal tanba durante ne'e sira mós preokupa tanba ne'e sira husu autoridade liuliu ba iha obras karik preokupasaun sira-ne'e, tanba sira, ami entrevista ho sira para atu hato'o ba na'in-hira sira karik iha tempu barak ne'e laran na'in-hira sira bele tun direta para bele haree estrada. Ha'u hanoin ne'e sira iha razaun, maluk komunidade sira iha razaun, kapás sira-nia preokupasaun sira-ne'e, ami kada semana ami iha enkontru regulár, iha diresaun rasik no mós prezidente autoridade. Ha'u hanoin ami sempre hodi ne'ebá halo diskusaun ho prezidente autoridade iha kada enkontru sira. I maibé ita hatene, buat hotu-hotu la'ós sai prioridade. Ita tenke haree ida ne'ebé mak prioridade liu, no haree mós ne'e nesesáriu ba ita halo agora. Mas ha'u hanoin ne'e di'ak, ami informa prezidente autoridade, ami bele halo vizita kortezia ida ne'ebá, ba haree loloos nesesáriu ita atu halo agora ka, ita planu ba tinan seluk.